Ngapain, Mas? Ini dek, sini. Ah, sial nih. Niat mau dapat duit malah dipalak preman. Ape sial. Iya, sampean tuh apes mukanya. Cung, Cung. Lu ngeliat Hani Robert nggak? Enggak, Pok. Kan Hani Robert dia nama lu lupa deh. Jangan-jangan si Robert dirampok lagi sama preman itu. Iya. Dirampok preman. Yang bener lu. Tadi kita waktu di jalan nyari sini jam, itu ketemu sama preman dan kita dirampok. Aduh, dia pikir tuh boleh banyak duit kali sama preman ya. Iya. Bener apa enggak sih? Yang bener lo. Laki gue dirampok preman apa enggak? Gak tahu, tanya si Ucok aja coba. Hah? Ngomong yang bener. Ah. Laki gue dirampok preman. Barangkali dirampok kali. Gak tahu. Nggak tahu, nggak tahu. Muka kau keterentun. Keras sekali. Kenapa pada jadi sakit gigi juga semuanya? Kayak Nizam aja ya. Kasian dah. Bukan sakit gigi, sariwawan. Ini jam sakit gigi. Kalau lu sakit gigi, kenapa nggak pergi ke dokter gigi? Bapaknya Nizam nggak punya duit ya. Tenang, Zam. Nih buat lu. Makasih ya Kong Babe. Iya, sama-sama. Lu ke dokter siapa yang nganterin? Nizam nggak mau ke dokter, Nizam mau beli pistol-pistolan. Enak aja. Ini duit bakal lu ke dokter gigi. Bukan buat beli pistol-pistolan. Asal lu. Tapi Nizam takut ke dokter gigi Kong Babe. Wah, Ding, buka mulut lu deh. Hah? Aduh, Bos Babe mau ngapain sih? Udah buka. Tuh, lihat. Giginya si Diding udah bolong 7 biji. Emang kenapa? Ya itu, gara-gara dia takut sama dokter gigi. Makanya lu jangan takut diperiksa dokter gigi. Nanti gigi lu sama tuh sama dia. Sakit tahu. Kenapa lu gigit tangan gue? Nggak kuat nganga, terus dari tadi pegel. Mantu morotin mertua, mantu mantu morotin mertua, mantu. Daun-daun hari ini akan kujadikan obat herbal. Akan kujual sama si Babe untuk obat sakit giginya si Nizam. Wih, pahit, hambar. Tapi juga namanya untuk obat, memang harus pahit. Ini kurang banyak. Harus aku tambah lagi, baru aku masukkan ke plastik. Pret. Kenapa kau makan daun-daunan ini? Ini buat obat. Wah, kirain mah ini lalapan, Bang. Tapi enak, Bang. Enak apa? Pahit begitu air. Dasar kau. Daun pintu juga, kalau kau cocok pakai sambal, kau bilang enak. Iya, Bang. Daun pintu kalau dicocok sambal enak ya. Muah. Semporak kau. Cobain, Bang. Kau aja yang makan. Udah telan sampai habis. Lagi ngapain, Mas? Ini Dik, sini jam itu kan lagi sakit gigi. Ah, Aku melihat kita ada peluang untuk bisa mendapatkan uang dari Babe. Mas Sugeng mau nyamar jadi dokter gigi? Ah, pantes, Mas. Kalau Mas Sugeng mau nyamar jadi pasien yang giginya mau direnovasi, nah baru pantes. Renovasi gigi, tak pikir rumah apa? Berangan aja kalau ngomong kamu tuh. Ah, tuh, tuh. Tuh dan apaan tuh, Mas? Tuh. Ini daun Hah? untuk membuat jamu sakit gigi, Dek. Jamu sakit gigi. Ah, kalau sini jam minum jamu pakai daun ini, itu sakit giginya langsung sembuh. Tidak perlu ke dokter lagi. Bener, Mas. Aku Hah? dulu waktu kecil kalau sakit gigi sama mbokku dikasih jamu pakai daun ini, langsung sembuh, tidak sakit-sakit lagi. Oh, iya. Berarti ini jamunya ada efek sampingnya dong, Mas. Efek samping apa? Jangan sok tahu kamu. Lah, kan bener. Habis minum jamu ini, sakitnya sembuh, terus giginya maju. Kayak giginya Mas Sugeng dong, maju. Gigiku kan maju, tapi mukaku yang mundur. Mana dong, Mas? Hina aja kamu. Kalau lu mau ke dokter, ntar kong babe tambahin deh duitnya. Iya deh. Bentar ya. Kong babe ambil duitnya dulu ya. Jam, inget ya, bagi-bagi duitnya ke Bang Diding. Boleh, tapi syarat dan ketentuannya berlaku ya Bang Didi. Jangan pakai syarat, lu kayak telepon. Apaan sih syaratnya? Nanti kalau ke dokter, gigi Bang Didi yang ditambal. Tapi bukan gini Sam ya. Hah? Tinta mawar ah. Bang Diding takaran alias atut jam. Ya udah, Babak Anissa bagi. Lu kira enak gigi disodok-sodok pakai obeng? Hah? Rasanya sakit. Enak gak? Ah, belum lagi kalau giginya dibor. Nih tarik segini-gini. Nih, nih. Tahu nggak rasanya kemana? Ketulang jalan. Belum lagi kalau giginya mau dicabut pakai tang. Tahu nggak tangnya segede apa? Segede gini aja. Klotek, klotek, Didi klotek. mau ke dokter. Kayaknya on amat sih lu. Aja. Mas Babe, ampun. Bisa nggak mau pergi ke dokter? Jangan takut, jangan. Ini sih. Bisa nggak mau pergi ke dokter? Iya. Aku setuju dengan kau, Nizam. Ngapain ke dokter? Maksud lu? Ah, begini, Babe. Saya punya obat yang spektakuler buat mengobati sakit giginya sini jam. Kospeleng. Tak. 5 kali minum langsung sembuh. Dan nggak usah lagi balik ke dokter. Mau nggak minumnya, Jam? Pasti rasanya pahit. Iza nggak mau kayak gitu. Jam, Jam. Ini nggak pahit nih, Jam. Di mana-mana obat itu pasti rasanya pahit. Apalagi yang jual kepalanya kayak kapsul. Nah, bisa aja spion bemo. Udah, ini pasti sembuh nggak pahit. Kalau nggak percaya nih, lihat, Ipa. Coba kau buktikan kau minum dulu biar dia tahu. Lihat nih, perhatiin. Nizam sih gak percayaan nih Nizam kalau dikasih tahu. Nih lihat nih, tuh wa ga pat ma 5. Nih, mau Ipa cobain. Ipa. Tuh, kan kagak pahit. Ipa, kenapa kau telan semua? Apalagi yang mau kita jual? Ah. Mati budaya. Mantu, morotin mertua. Mantu, morotin mertua. Buat babe itu yakin kalau obat itu bener. Mujarab. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Be. Waalaikumsalam. Bisa kebetulan banget ketemu Babe di sini. Begini, Be. Kebetulan kita itu datang mau memberikan kabar gembira buat kesembuhan sakit gigi Nijam. Kami ini membawa ramuan leluhur yang namanya sapu jagat, Be. Obat apa lagi sih? Oh, ini obat dedaunan, Be. Ramuan dari berbagai macam daerah kita kumpulkan, Be. Babe tidak perlu bawa Nijam ke dokter. Tapi Babe cukup mengganti ongkos kita mencari daun-daunan itu, Be. Jangan-jangan tak itu beracun lagi. Enggak. Oh, beracun lu. Enggak beracun. Nah, anak gue bilang beracun. Enggak beracun, Be. Ini tuh tanpa efek samping, Nizam. Langsung sembuh sakitnya. Coba lu tes deh. Boleh, siapa takut? Ini obat mujarab, Be, tanpa efek samping. Ayo, Bida, coba. Enggak, masa beda suruh nyobain? Enggak. Coba obat ini. Ih, maksud gue lu yang ngetes, bukan si Beda. Dasar beleguk lu. Oke. Cobain nih mas satu, ntar juga dibayar sama si Babe. Iya. Tes. Tuh, belum diminum aja udah gemeter gitu. Apalagi garap tuh. Iya, ini saking mujarabnya. Memang leluhurnya sudah datang. Roh-rohnya. Tangan gemeter, Iya. muka pucet. Gak apa-apa kan? Biasa kan? Enggak. Seger, sehat. Kok kebayang ya? Beda. Tapi kok jadi kebayang? Loh, kok muter-muter semua beda? Beda. Rasain lo. Makan ketemu. Kayak di laut.